Það eru sálmarnir, það hann Davíð og þegar maður að skoða sálmana þá sér maður að Davíð átti ýmist mjög erfitt, hann var langt niðri og hann var að hrópa á Guð eða þá hann var hátt uppi og lofaði Guð og það svona sama kannski og við erum vegna þess að auðvitað Davíð bara gekk hér og undan okkur hér á þessari jörðin, hann nákvæmlega sama efni og við og var að díla við alls konar hluti alveg eins og við erum að takast á við í lífinu. Og mér finnst alltaf gaman að lesa sálmana og í sálmarnir 135 að þar segir Davíð: Halleluja, lofið nafn drottins, lofið hann þér þjónar drottins. Standið í húsi drottins, í forgörðum hús Guðsvors. Lofið drottin, því að drottin góður, leiki fyrir nafni hans, því að það yndislegt. Það nefnilega yndislegt að leika fyrir nafni hans. Og Sálmur 100, að þar segir hann Davíð, og það væri svo óskandi að sjá þetta akkurat gerast. Öll veröldin fagni fyrir drottni. Þjóni drottni með gleði, komi fyrir augliti hans með fagnaðarsöng. Vitið að drottin Guð, hann hefur skapað oss og hans erum vér, líður hans og gæslu hjörð. Gangið inn hlið hans með lofsöng, í forgarða hans með sálmum. Lofið hann, vexa með nafn hans, því að drottin góður. Miskun hans varir að eilífu og trúfesti hans frá kyni til kyns. Það svo yndislegt að lesa þetta og svo var ég að lesa á netinu vinir og mér finnst líka yndislegt að sjá þegar fólk að vaksa í Guði og það ein kona. Hún Huldarún. Huldarún dóttir hennar Öddu okkar. Og mér finnst alveg yndislegt að hafa fengið að horfa á hana Huldarún í gegnum árin frá því vorum að byrja því að biðja fyrir henni bara strax 2012 og hún átti mjög erfitt þá og við erum að biðja fyrir henni hér og svo svo gaman að sjá. Hún býr í Svíþjóð núna og hún bara að vaksa í Kristi. Og mér finnst gaman að sjá það sem hún að setja á þegar hún að lofa Guð, alveg svo Davíð. Hún setti eitt ljóð inn núna daginn, með svona hennar hugsanir, bara að gefa Guði dýrð. Og það heitir Þökk sé þér. Hvert orð sem á drottni rita þér, ég grafa vil á hjarta mér. Því að í gegnum lífsins ólgu sjó, þitt orð í hjarta mínu bjó. En þó að ég væri ei á þinni braut, þín þolimæði við mig aldrei þraut. Ég særði þig og vék af leið og dreifti á heimsins vonda seið. En ekki þar fann ég huggun ég frið, einungis lygar, sorgir og stríð. Að endingu ekkert var eftir af mér, nema skelin og ég örmagna gaf hana þér. Þú tókst mig í fangið og gafst mér frið þinn og fylltir mig fögnuði, þú drottin minn. Og mér fannst yndislegt. Mér finnst þetta yndislegt og bara Huldarún mín, ég veit að þú átt eftir að horfa á þetta, bara takk fyrir og Guð veri með þér og gangið vel. Bara yndislegt. Eftir þetta þá skulum við syngja Barn þitt vil ég vera.